non India long ammo ke wang wen nai a party ke la BJP party hen lo chhange phansi la tum phan nang election se pusi la tum phan pudam rong si BJP bange thang asuli lo dake kar beng long bangki am pajir lo kardam ni tum people si media wang nang kok ma la bangke non India long ammo ke wang wen nai a party ke la BJP party hen lo latung pilema kedam tang PGR ta latung non puarni anta election tik the la pen ke la yitu election nang ipu kache song arat fansi akinu khenu alam karbok tap la songsi theklong media long la sila non ta kedam tang anta itu BJP long kidun kejanun tang tu mamta thang nat ale vesi non ke la ka prek party along si chirui thulap lo ma puju la si la non inut bahani dhonsri pen ta dun busipu la tum mangke ammo ke wang wen nai atum lo pen kam ke claim thek the tum lo la tum ki la pen ke pok la na la tum ki de la tum he pok la na tum lagi la si nili pudamji la non la ajay kan ta claim thek the BJP tum ki state ta wande the la tum triple engine sarkar husipu ista la tum non puarni ta autonomous state wan thek the asi a great failure la BJP tum la pen ke la so jitu bigjar alama adulo pulite la tum ke pilama high power afansi bigjar lap ke ya helu timala election aprang da alang li burgi chhange phansi la tum phan nang election se pusi la tum phan pudam rong la puju aphin ke la tum pa ke ani thelo la jitu bongosena tum ke aru se ni tum ke dakhe do thiji bupasi niye thorong lo la si la so bang chok kelo la age hai MLA age hai ta la si dak karbiang anglong khai long ri ke jok wanje phansi alang li claim nang ji pen peaceful creation nang non son na ohanti sisti kuri nang ne pusini li pudam ji la ke song bong tu ke pache song nang alang tum mesen lo nil ta churudam lo la ke khai pen long ri farman se alang tu ke song la pen lang tum phada manpeng pinangi pen cherap chitu du nangi pusini li hin pen 19 dhonsri constituent committee pen ke lasansi product pen pachini dun lo lepen anur kaprek akhin kaprek rat tumta karbiang lo rat tumta cherap chitu nai pusini pachini dun asila mi phige kai bangke actually bangke lage kai thek apakta ke kai ta lang pami bani aso kai mi ma kai nur la ta jas kuri pami nai noi kache song no pa se mi phikai rong purite ke pulmati enge karbiang lo vir kok pulabuke asila mi phikai bangke apakta kai thek sita alam mang chini pami nangi kopi pasi lang tum kache song ma asi lahai bang munthi pa me chini pa me si me phi bang kai nai pusini kudam ni lasi nili aprang da pubom lo la so puthak munat jahan la ali tum karbiang lo autonomous council acm age hai phanda turiram age hai phanda pulu kangton ko ani munat jahan sita non puar ni enta la tum arrest re thang action ta and nebdam ji pute nebdam ke la sa munat jahan hok le do pusita nebdamun sita la tum nebdam he people ma la tum bihar sena phanga phere lepen bongo sena phanga phere RSS phanga phere joine si la tum do clip ne phai hedat la puju la si BJP bange thang asuli le dake karbiang long bangki la nekedam tang ta la ni tum bhutal ni tum silong lap ke la tum la aron re pan si chi pa hai kedam tang election ta MP election ta